Чиһин эттэхпинэ, төрүүттэн наһаа куттанар этим. Безразличиены кытта көрсүбүтүм диэххэ сөп. Обществобыт иһигэр. Йогам эмиэ ити теорията, практиката мүһүрдээҕин көмөлөспүтэ. Хас период баарый төрөөһүҥҥэ? Хас фаза баарый? Схватка хас периодтардааҕый? Баран инчэҕэй оҕоҕун ити бүппүтүн кэнниттэн түөскэ ырыраллар дии. Ыныргычый момент, эйфоричный момент олонно этэ. Хат сылдьаарын хайдах дьарыктаныахха сөбүн, төрүүргэ хайдах бэлэмнэнэрбитин кыратык көрүөхпүт. Имэрийэ-имэрийэ, төгүрүтэ-төгүрүтэ массажтатабыт. Уойан хаалыахпыт диэн мин куттанар этим. Ол оннугар эрэ кутталлаах этим, оҕо буоллаҕым дии. Туу манан ойдуолар оҕону. Эн, эн, эн эрэ дьахтар буолбатаххын. Уйатыт. Дораболоруҥ, мин аатым Амалла Слепцова. Мин дьахтар аймаҕы кытта үлэлиир специалист буолабын. Йоганан дьарыктыыбын уонна доула диэн идэлээхпин. Бүгүн былаана эһиэхэ бу дьахтар аймах хайдах хат буоларыгар бэлэмнэниитэ, төрө, хайдах төрөөбүтэ, ол онтуката барыта бу иннинээҥҥи, кэннинээҥҥи доруобуйатыгар, чөл туругар дьайарын туһунан кыратык кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Бэйэм туспунан этэр буоллахха, мин йоганан 2014 сылтан кыратык онон-манан залларына сылдьан бэйэм туспар диэн дьарыктанар этим. Ити YouTube иннэ оннук видеоларынан интэриэһиргиир этим. Ол гынан баран күүскэ үлүһүйбэт этим улаҕана. Онтон буоллаҕына ол үлүһүйүүм туохтан саҕаламмыта бэйэм этим эчэйиититтэн ол ону чөл турукка аҕалыыга аҕалыттан аҕаламмыта диэххэ сөп. Уонна хүрбэ сылтан бу Дьокуускайга дьахтарга аналлаах йоганы ыытабын. Хүрбэ икки сылтан хат сылдьар кыргыттары төрүүргэ бэлэмниибин, уонна йоганы дьарыктыыбын. Эбити курдук. Оттон уопсайынан тоҕо ийэлэргэ анаан, дьахтар аймахха анаан дьарык ыытабын диир буоллахха, мин буоллаҕына дьиһин эттэхпинэ төрүүттэн наһаа куттанар этим. Ол иһин бу олох хойут төрөөтөҕүм дии, хүрбэҕэс сааспар өссө иһин эр ылынаммын диэбит курдук. Ол интигэр олох хайыыр этим, туттунар этим дьиһин эттэххэ. Улахан эппиэтинэс диэн мин билэбин. Ону таһынан бу киһи этигэр хайдах дьайарын тас эйгэбиттэн көрө сырыттаҕым дии. Билэр кыргыттарым, билбэт кыргыттарым араас онно-манна иһиммит көстөр дии. Төрөөбүттэрин кэннэ хайдах уларыйаллара, эттэрэ, майгылара, ол, ол, ол онтон наһаа дьиксинэр этим, туттунар этим. Онтон син биир дьахтар анала толоруллуохтаах бэйэм оруоппун халҕыахтаахпын диэммин эр ылынаммын үһүт 30 сааспар хайаан да төрүөхтээхпин диэммин олох сыал туруоруммутум уонна онтон ыла олох күүскэ бэлэмнэммитим. Хат буолуом иннинэ олох эппинэн күүскэ дьарыктанар буолбутум. Йогабынан күүскэ дьарыктанар этим, онтон дьарыктыыр этим, дьону ол сылдьаарыммын ол эппин иһин кыратык дьол туругар аҕаллым дии санаабытым. Онтон Хат буолтум кэннэ дьэ эмиэ маннык куттал, тревога олох наһаа туох состояние киирбитим. Өйдөммөт состояние. Бу диэтэххинэ төрүүргэ бэлэмниир информация аҕыйах эбит. Интернеккэ баар диигин гынан баран ону барытын маннык сыымайдааҥҥын барыта биир туохха системаҕа аҕаларга ыарахан. Ол иһин хан ордук кимнээҕи батаһабыный? Ол американецтар үөрэхтэрэ дуу, славяннар үөрэхтэрэ дуу, кытайдар киэннэрэ дуу эбэтэр сахалар. Сахалар үөрэхтэрин наһаа суох дии. Дьахтар аймаҕа төрүүргэ бэлэмнииргэ, төрөөн баран игин диэн. Ол иһин буоллаҕына мин эрдэ кытайга олорбут буоламмын кытайдарбын ордук батыспытым. Традиционная китайская медицина основаларын, холобура, кыыс кыыс оҕону наһаа харыстыыллар диэн өйдөөн көрбүтүм. Холобура, хат буола илик кыыһы бу ыйдааҕыта кэлэригэр аҥардас онно наһаа туохтук көрөллөр. Олох олох маннык холобура кыыстаах уол тэҥҥэ дьабылахтарына ол уола эбэтэр эрэ наһаа туохтук көрөр, үчүгүйдүк көрөр. Хайаан да ытыаран, утутан, аһын аҕалан биэрэр. Ол төрөөбөтөх кыыс буолла. Төрөөбүт кыыска да оннук сыһыаннаспаттар биһиэхэ холобура. Оттон ол ыйдааҕыта кэлбит кыыһы ол оннук курдук. Үлэлэриттэн кинилэргэ эмиэ оннук тохтаахтар, быраабылалаахтар. Үлэлиир кыыс ыйдааҕыта кэлип буоллаҕына, кини үс күҥҥэ туох ылар отгул да төлөнөр отгул больничный буолбатах. Ол оннук норма холобура кини обществоларыгар. Ол иһин ону ыйдараммын бу хат буолбуппар бэлэмнэнэн аҕалаабытым. Аспын көрүнэрбэр, Доруобуйабын көрүнэрбэр, ол онтон ыйдарар этим. Холобура туох диэн, кытайдарга маннык диэн өйдөбүллээхтэр. Ол аҥардас хат буолуоҥ инниттэн көрүнэллэр дии доруобуйаларын. Хат буолбуттарын кэннэ өссө күүскэ көрүнэллэр, бэлэмнэнэллэр төрүүллэригэр. Уонна төрөөбүттэрин кэнниттэн бу чөл туругу аҕалар туһугар наһаа элбэх сыраны ыыталлар. Аҥардас пансион для восстановления после родов тэннээхтэр дии. Түрдүн күнү быһа онно хачы төлөөн туран баһаалыста миигин көрүҥ харайыҥ, мин восстанавливайся гынабын. Диэби курдук инник хирдээхтэр һэ холобура. Диэби курдук. Ити культураларыгар, обществоларыгар наһаа күүскэ киирбит. Онтон биһиэхэ кэлэн бараммын мин хайдах эрэ безразличиены кытта көрсүбүтүм диэххэ сөп. Обществобыт иһигэр. Аҥардас төрөөбүт даҕаны дьүөгэлэрбит, эдьиийдэрбит маннык туох хуоҕа эбит преемственность опыта диэн хуох курдук дии санаабытым. Ол иһин дэлби хастааммын көрдөһөннөөх буоллум. Китайстар медициналарын, таайыстар ЮФАЙ диэн маннык восстановление туохтарын системаларын булан ылбытым. Оны ити корейстар эмиэ восстанавливайся гыналлар эбитти. Ону тоҕо мин хат сылдьарыммын восстановлениебар бэлэмнэн кирэн бардым диир буоллаххытына ити барыта комплексно олох взаимосвязаннай дьыалалар диэххэ. Хат сылдьааһын, хайдах төрүүрүҥ уонна бу восстановление ол кэнниттэн дьахтар доруобуйата барыта бу мантан тутулуктаах. Хат сылдьан хайдах бэйэтин дьаһаммыта көрүммүтэ тутулуктаах. Онон кэпсиэхпин наһаа баҕарабын. Уонна буоллаҕына ити төрүүбүттэн куттанар этим. Мир куттанаҕан дии. Наһаа куттанаҕан тоҕо диэтэр хайдах буоларын да билбэт эбиппин ол аҕана диэтэххинэ. Дии хайдах периодтар баалларын схватка диэн тугун даҕаны бу кырдьык өйбөр даҕаны хатаан ойуулаан көрбөт эбиппин диэбит курдук потуга диэн тугун да билбэт этим онтон бу санаатаххына киһи билбэтиттэн куттанара киһи өйө оннук ити научно доказанный факт киһи тугу эрэ билбэт буоллаҕына маннык суеталаан кирэн барар тревогалаан кирэн барар куттанар хайыыр Ол иһин тохтоһунаат. Итини олох суох гыныахха наада. Теория өттүн олох күүскэ үөрэнэбин диэтим медицина тылынан. Уонна йога для беременных диэни ол онно үөрэммитим. Бэйэм бастакы триместрбар сылдьарыммын. Оля Галина диэн учууталбар, уонна Саха сиригэр элбэх йога учууталын таһаарбыт кыыс дьахтар. Ол киниэхэ үөрэммитим. Уонна бу бэйэм эппин өйдөөн барбытым. Аа, маннык гынар көҥүллэммэт эбит, маннык гынар ордук үчүгэй эбит диэммин кырдьык уверенно дьэ йогабынан дьарыктанар буолбутум. Ол тиэр туттунар этим. Тоҕо хайдах эрэ сыыһа-халты хамсаннахпына миэхэ оҕобор дьайыа диэммин куттанар этим. Ол иһин бастакы триместр олох туттуммутум. Эп, онтон дьэ уонна төрүү киирэрбэр, төрүү киирэрбэр доула диэни наһаа өйдөөбүтүм. Доула диэн бу психологическая поддержка во время родов. Эйиэхэ киирэн бу эдьиий курдук наһаа үчүгэйдик эйигин һымнатан, һылаанньатан, массаж тоҥоруон сөп, кэпсэтиэн да сөп, эйигин уоскутар. Ол сэнэн бу ким эрэ эйигин поддержкалыыр киһи баара наһаа туһалаах. Теорияны эмиэ хайаан да кэпсиир. Дьэ ол оннугун наһаа көрдүү сатаабытым, хаччы ууруммутум, хайаан да куоракка тиэмин булуом индиэн буолбутум. Гынан баран хайдах тулбатаҕым. Ол иһин дьэ ити проблема баар эбит, биһи обществотар баар эбит диэн маннык өйбөр хаалбыта. Хайдах эрэ итини баһарыахха наада диэн. Ити курдук дьэ ол гынан баран бэйэм бэлэмнэммитим, үрдээҕим бэлэмнэммитим. Элбэх бэйэ кинигэ аахпытым. Гипнароданы ааҕаммын ол онно наһаа махтанабын. Эрээри хойут баҕайы аахпытым. Олох төрүүрүм икки нэдиэлэ курдук хаалбытыгар булбутум оннук методика баарын. Уонна дьэ ааҕаммын эмиэ бэйэбэр киллэрэ сатаабытым, дьарыктана сатаабытым. Онтукум эмиэ туһалаабыта диэххэ сөп. Йогам, йогам эмиэ ити теорията, практиката эмиэ сүрдээҕин көмөлөспүтэ. Йога дьарыктара, медитациялар ол наһаа көмөлөспүттэр. Уонна буоллаҕына бу теория родов Хас период баарый төрөөһүҥҥэ? Схватка хайдах фазалар? Ээ, хас фаза баарый? Схватка хас периодтардааҕый? Подвижной период бастакы төрүүр кыргыттарга төһө уһун буоларый, да? Хайдах курдук барарый, бу хайдахтардарый? Ол ону барытын теоретично билбитим. Уонна кутталым бүтэн хаалбыта. Бэйэм наһаа үчүгэйдик олох туох да куттала суох төрүү киирбитим. Төрүү киирбитим уонна эмиэ бэккэ ааспыта диэххэ сөп. Олох бэккэ ааспыта. Уонна ити били төрөөн баран инчэҕэй оҕоҕун ити бүппүтүн кэнниттэн били түөскэ туруораллар дии. Ынырыгычый момент, эйфоричный момент ол онно этэ. Манна хайдах эрэ туох баар дьахтар аймаҕа баарын өйдөөтүм. Диэбит курдук состояние үөскүүр. Ынырыгастык. Аҥардас ол ол состояниены хас биирдии дьахтар билиэхтээх дии саныыбын уонна ол оннук состояние баар буолаан киһи кырдьык кэнники өссө төрүөн баҕарар. Ити состояние туһугар диэн курдугар наһаа үчүгэй. Ол оннугу билиэхтэрин баҕарабын. Аны оннук состояниены билэргэ һэр айылҕаннан бу эппитин хайдах оҥоһуллубутунан, организм хайдах оҥоһуллубутунан киһи хайыахтаах эбит. Хөп түбэһиннэрэн төрүөхтээх эбит. Барыта оруобуна ээ, олох тютечка в тютечку барыта айыллыбыт эбитэ. Ону оруобуна оннук хөп түбэһиннэрэн гормоннар таҕыстахтарына. Дьахтар кырдьык төрөөн баран, эмиэ үчүгэй маннык приподнятый состояние дьахтаах эбит диэн өйдөөбүтүм ээ. Ону кэтээн көрөбүн, миэхэ били төрөөн баран, төрөөбүтүм кэнниттэн эмиэ билиминэ кыргыттары дьарыктаабытым. Төрөөбүт кыргыттары восстановлениеҕа эмиэ дьарыктаабытым уонна били состояниелары кэтээн көрөбүн, хайдах эбитий диэммин. Ол кэтээһимминэн көрдөхпүнэ, бу дьахтар төрөөн баран үс сылга диэри олох тутатына үс сылга диэри көстөр восстановлениета барбатаҕа. Ханнык кэмҥэ упущение барбыта олох көстөр, тутатына көстөр уонна били ол онтука бу хайдах көстөрүй? Нервозное состояние, истеричность олох ол күүскэ бастакы кэмҥэ восстановление барбатахтара көбөн кэлэн биир сылыгар, икки сылыгар эбэтэр үс сааһыгар олох тоҕо бэрт барар. Уонна онтукабыт бу общество олоҕугар дьайар, ди бэйэтин олоҕор дьайар. Уонна били бэйэтин инники төрөөһүнүгэр эмиэ дьайар. Баҕар иккистэн төрүөм хуоҕа, үһүстэн төрүөм хуоҕа диэн санааҕа кэлиэхтэрин сөп. Чэ эрэ билигин буоллаҕына Диананы кытта биһиги хат сылдьаарын хайдах дьарыктаныахха сөбүн, төрүүргэ хайдах бэлэмнэнэрбитин кыратык көрүөхпүт. Ол сүбэлэри ким баҕара туһаныан сөп. Хас сылдьаарын дьахтар буоллаҕына үс сүрүннээх кини бастатан туран расслабление, ол аата этин-сиинин наар һымната сылдьыахтаах, ыыта сылдьыахтаах. Иккиһинэн буоллаҕына укрепление тела, ол аата кини этэ-сиинэ күүстээх буолуохтаах, ол төрүүрүгэр күүһэ-уоҕа барар, түллэригэр эмиэ күүһэ тиийиэхтээх уонна үсүһүнэн туоҕун этин төрүүргэ бэлэмниэхтээх. Ол аата подготовка таза, подготовка тела к родам диэн. Бастатан туран ти расслабление өттүнэн этэр буоллахпытына, расслабление өттүгэр бу йоганан дьарыктанар наһаа үчүгэй. Диана йоганан дьарыктанабын диэтиҥ дии. Йоганан дьарыктанар наһаа үчүгэй. Киһи этэ-сиинэ һымныыр, кылаанньыйар, ыытар, босхолонор. Ол онно йога дьарыктарыттан буоллаҕына йога для беременных диэн баар. Йога для беременных көрөҥҥүт дьарыктаныаххытын сөп. Билигин мин туох өттүн этиэхпин баҕарабын. Подготовка тела к родам эппитин, хайдах тааспытын, төрүүргэ хайдах бэлэмниибитий диэн. Ол онно сүрүн болҕомтону туохпутугар оҥоруохтаахпыт. Манна көнтөрүөм эрэ. Область креста. Диана маннык кытыгынан ороҕун да. Аха. Область креста. Крестец диэн буоллаҕына бу копчикпыт баайды кутурук. Кутурук уонна сис түгэҕэ, поясница. Ол икки ардытынан маннык треугольнай уҥуох баар. Ол уҥуохпут маннык икки өттүттэн таас уҥуоҕа сыстар бу курдук. Бу маннык буолар дии. Онтукабыт һымнаан-һымнаан ол ол икки уҥуоҕу тута сылдьар силгэлэр, ол аата связки һымнааннар-һымнааннар таас арыллан оҕо тахсыахтаах. Ол иһин бу өттүнү буллаҕына үчүгэйдик массажтыырдьахха наада. Партнертан көрдөһөммүт, бу курдук массажтыыбыт. Маны кыратык кэннинэн олороххо наада буоллах дии. Аха. Партнертан көрдөһөммүт бу крестеспытын примерно булабыт дии. Бу курдук хаптаҕай уҥуох купчик эрэ үрдүнэн. Уонна икки ардытынан уоннык бабочка диэн. Бу курдук имэрийэ-имэрийэ, төгүрүтэ-төгүрүтэ массажтатабыт. Эбэтэр просто маннык имэрийэбит. Бэйэбит эмиэ имэрийэ сылдьахпытын сөп, бу курдук гына сылдьаммыт һымнатабыт. Бу маннан төһөннөн сылаас буолар, төһөннөн имэрийэллэр, томоруллар, оччонон бу силгэлэр һымныыллар, бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу буоллаҕына хат сылдьан иккис триместртан үһүс триместр олох төрүөххэтэр дылы наар бу манна болҕомто ууруохха наада. Аха, бу маннык ити МФР массажкана бу курдук теннис мээчигэ бар буолар һэп. Ол гынан баран аналлаах кытаанах бу курдук олох көҥдөйө суох кытаанах мээчиктэр баар буолаллар. Ол ону ыларга сүбэлиибин. Бу манна анаан сытабыт. Эп Диана дьэрэ. Һытаргар буоллаҕына кытыынан һытаар дии ойоҕоскунан ойоҕоскунан өйүнэҥҥин буо ити курдук аһаа ити курдук молодец хэп кэннигинэн сыт аха көхсүгүнэн сыт туохха уонна буоллаҕына тааскын кыратык көтөҕөн бараҥҥын ити крестецкин кыратык массажтаатым дии ол икки өттүттэн Икки өттүттэн уур эрэ. Кыратык аллараа оҕус. Аха. Хэп. Уонна ити ытаарыҥын тааскынан бу аха икки өттүгэр хамсатан биир. Из стороны в сторону. Хайдаҕай? Шибайди. Итинник ыытар. Бу уонныгы күн аайы оҥоруоххутун наада. Күн бүтүүтэ. Күн устата бу хадьахтар сыртаҕына сиһэ туох баар иһэ баттаан сиһэ бу курдук гармошка курдук хомуллан хаалар диэххэ сөп. Ол наһаа наһаа ол онтон сылтан ыалдьар. Бу оннук ноет да хис түгэҕэ. Ол ону ыытарга бу маннык массаж наһаа туһалаах, наһаа көмөлөһөр. Көмөлөһөр били туоҕун ыытар, расслабляет бастакытынан уонна төрүүргэ тааскатын бэлэмнии сылдьар. Бу ону туһаныҥ дии лайфхага. Хэп. Ону таһынан төрүүргэ бэлэмнэнэрбитигэр бу крестеспытыттан ураты өссө бу диэкинэн баар силгэлэри, быччыҥнары бэлэмниэхтээхпит. Связки. Хэп. Ол онно анаан буоллаҕына бу иккис триместртан төрүүргэ дылы поперечный шпагат диэн баар дибит да ол оннукка бэлэмниир хамсаныылары оҥоруохха сөп. Дьэ турабыт, кытынан турабыт. Аха. Маннык тоххолор поза бабочки диэн. Икки атахпытын холбоотубут. Уонна бу мантыкабытын кыратык баттыыбыт, хамсатабыт. Бу буоллаҕына барыта подводящие позы к поперечному шпагату ди. Ол иһин бу манна манна хобу курдук хамсаныылары оҥоробут. Шпагакка бэлэмнэнэр курдук. Судургу, киһи токкуйдуургар судургу. Йога диэн били ыарахан индиэннэр ылыналлар, диханыыллар, ол иһин ону өйдөөн кэбиһин. Шпагатка бэлэмнэнэр курдук. Биир атахпытын арыйдыбыт. Уонна бу өттүттэн холобура бу биир атахпытын таттыбыт де илиибитин иннигэр урдубут, хамсыыбыт бу. Тааспын аҕаллым, копчикпын көтөхтүм. Уонна бу копчигым иһитчэ көрдө. Бу түтүгэ манан быччыҥа хамсыырды, тардарды, бо-бо-бо. Оруобуна бу тааспытын бэлэмниир. Тааспытын холбуу сылдьар хибээскэлэри хамсатар уонна хайыннарар. Анаар атын өттүтүгэр эмити курдук хамсыыбыт. Уонна бу кытыытыгар түһэммит тардыһабыт. Бу туохтан тутустубут атах тилэҕиттэн үөһэ көрдүбүт Илиибитин көтөхтүбүт, ыйааһын эптибит. Ону бу өссө күүскэ түһэн биэриэххэ сөп. Растяжка курдук барар, ол гынан баран ити ис иһиттэн тохторго силгэлэргэ наһаа туһалаах. Тэ уонна бүтэһигэр бу икки атахпытын арыйан баран. Бу манна буоллаҕына хайаан да маннык күүскэ арыллыахтаах диэн буолбатах. Угала кыра соҕус буолар бу. 4-5 градус. 4-5 градус курдук. Аһары күүскэ хайабаппыт, аччаппаппыт. Тааспытын хостоотубут, седалищный кость уҥуохтарга олордубут. Уонна манна эмиэ бу курдук илиибитин көтөҕөн баран илиибитин иннигэр аҕаллыбыт. Копчикпытын үөһэ көтөхтүбүт, түстүбүт, кэдэйдибит. Уонна бу копчик иһирдьэ киирдэ, бөхчөйдүбүт. Иннигэр түстүбүт, кэдэйдибит. Быдах бөхчөйдүбүт. Бу курдук киинэ көрө олороорун, телефон хаһа олороорун, манна хамсаныахха сөп дии, судургу хамсаныылар. Ол гынан баран олох частый буолуохтаах, регулярный буолуохтаах, дисциплина баар буолуохтаах. Дьахтар уопсайынан бу мин чөл туругум туһугар, оҕом чөлүн туһугар диэн күн аайы ылсан бу аҕыйах да хамсаныыны оҥордоҕуна сүрдээх туһалаах буолар. Атахпын хомуйдубут. Ити курдук. Уонна кыралаан төрүүр процесска киирэххэ дии. Арай ол ону эмиэ бэлэмнэнэбит, репетициялыыбыт, төрүүргэ репетициялыыбыт. Бу үһүс триместртан олох сүбэлиибин. Иккис триместртан олох күүскэ эти буоллаҕына хымнатарга, расслабление уонна күүһүрдэргэ үлэлиэхтээхпит. Онтон үһүс триместртан подготовка к родам барыахтаах күүскэ. Теорията уонна бэлэмнэниитэ. Хаамый үчүгэй позаны ылыахха коленолоктевой поза диэн. Бу талыы киирдэҕинэ, схватка киирдэҕинэ, дьиэҕэ да сылдьан, роддомҥа да сылдьан бу коленолоктевой поза хаамый үчүгэй. Хаамый үчүгэй. Эбэтэр буоллаҕына бу оннук тура сылдьаар. Истиэнэттэн тутуһабыт, оронтон, дьыбаантан, устул олоппостон тутуһуохха сөп. Бу курдук. Бу маннык позаҕа буоллаҕына нагрузка. Ис нагрузката бу эмиэ аччыыр уонна тааспыт сымныыр. Эп манна буоллаҕына просто турбаппыт, манна тыынабыт биир дыхание. Иккиһинэн буоллаҕына бу позаны бу бастакынан поза ыллыбыт, иккиһинэн тыынабыт, үсүһүнэн хамсыыбыт. Тааспытын буоллаҕына бу маннык биир өттүттэн биир өттүгэр хамсатабыт, из стороны в сторону полукруг курдук. Аха бу көрөрө. Сымныыр ди. Бо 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 бо. Синник барыахтаах. Тыыммыт буоллаҕына, бу холобура. Талыы киирэ турар, схватка киирэ турар, улаата маатка бу маннык хамсыыр. Ол хамсыыр кэмигэр манна туохтар бааллар, ощущение баар буолар. Области креста и низ живота. Ол онно биһиги тыынаммыт көмөлөһүөхтээхпит эппитигэр. Хайдах тыынабытый диир буоллахпыта, бу тыыны боростуойдук ылабыт, муннубутунан ыллыбыт. Уна тыын таһаарарбытыгар уһун оҕостук тыын ылбыппытынааҕар төһө кыалларынан уһуннук тыын таһаарыахтаахпыт муннубутунан. Диэн. Эптэҥҥэ тыынан көрөххө эрэ тыҥыллыбыт. Выдох. Бытааннык тыныллыбыт. И выдох. Тыын таһаарарга бастаан муннунан тынарга чэпчэки буолуоҕа. Онто кэнники талыы бу хайаан истэҕинэ, интервала кыччаан истэҕинэ, олох талыыбыт бу олох хотору-хотору кэлэр буолан кэлэр ээ схватка. Ол онно тыынарга бу уоһунан тыынахха сөп номнуо диэн дии трубочка диэн буолар. Бу хайаан да тааспыта хамсата сылдьыахтаахпыт. Тоҕо диэрий? Тоҕо диэтэн буоллаҕына бастатан туран бу хымнатар, киһи дьахтар этин хымнатар, расслабляет. Иккиһинэн буоллаҕына тааспын эмиэ бэлэмнии сылдьар бу арылларыгар. Үсүһүнэн оҕо бу родовой пути киирэригэр көмөлөһөр. Хороҕор оҕолор маннык сыталлар да, төбөлөрүн кытыыларынан, хороҕор хирэйдэринэн сытар буолаллар. Буолаана родовые пути диэххэ. Хороҕор кэтэхтэринэн сытар буолаллар. Ол оннук арай потуга кэмигэр оннук буолан халлаҕына экстренное кесарево сечение аныахтарын сөп. Ол иһин бу тааспытын хамсыы сылдьабыт. Оҕону бу манна хамсатаммыт родовые пути буллара сылдьабыт оҕону. Бэйэбит көмөлөһөбүт эмиэ. Уонна үчүгэйдик бэйэҥ эмэ хамсаннаххына чэпчиир курдук ти. Бу из стороны в стороны, онтон восьмерка. Ити восточный танцы ханаан кэлэбит уонна бу восьмерканы хамсатабыт тааспытынан үҥкүлүү сылдьар курдук. Хараххын сабыаххын сөп, хараххын хаптаххына бу киһи сымныыр. Уонна төрүүргэ били тугу истибиккит буолуой? Закон трех Т диэн. Тишина, темнота уонна ким диэн этэй? Биирин умнан кэспин. Чэ, сүрүнүн булан хараҥа уонна тыас-уус киһини аралдьытар тыас-уус аҕыйах буоллаҕына наһаа үчүгэй. Кыыл курдук бу бэйэтэ эт хайдах төрүөхтээҕинэн төрүүр аһа восьмерка. Бу курдук гыннаххына эмиэ наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр. Ити курдук, кылгастык этэр буоллахха, судургутук этэр буоллаххына инник ээ. Онтон бу туох этэй? Первый период родов лата схватки. Батта, бу схватканы көрдүбүт. Схватка хайдах тыынабыт диэтибитий? Тыыммыт выдох длиннее, чем вдох. Батта тыынарбытыгар. Хайаан даҕаны бу поза үчүгэй эйиэхэ сөптөөх позаны ылабыт уонна тааспытынан хамсатабыт. Онтон иккис период родов кэлэр. Онтукабыт буоллаҕына медицинскайды изгнание плода диэн ааттанар. Ол аата бу маткаттан оҕобутун таһаарыахтаахпыт диэн. Потуги, потужной период диэн. Онно буоллаҕына позабыт эмиэ атын буолар. Ону маны хамсыырга, турарга, олорорго олус ыарахан буолар. Манна атын киһи, тас киһи көмөтө суох олох хатаан дьахтар хамсаммат. Дьэ онно бу кнопканы баттаан медперсоналы ыҥырыахха наада. Эпчэритиан турабыт. Төрүүргэ буоллаҕына оттон ытыаран төрөтөллөр дии. Ол иһин биһи ман олоруохпут. Туох кэннитин көтөхтүлэр, абыннаан диэн. Олоруохха диэн. Уонна буоллаҕына манна эмиэ тыыны, тыыны наһаа элбэҕи быһаарар. Позатын дьэ бу оннук классическай поза. Уонна буоллаҕына эн манна кыргыттар тугу өйдүөххүтүн наада. Манна эһиги бэйэҕит эккитинэн туох диэппити изгнание плода ол онно көмөлөһүөхтээххит оҕону бу маннык баттаан таһаарарга. Хайдах барарый? Бу диафрагманы баттааммыт биһиги оҕону баттаан биэриэхтээхпит. Испитинэн тохпар бу эппитинэн аллара баттахтаахпыт. Ону биллэн турар били баар туох диэппиний дьахтар беременный сыдьаарын во время беременности укрепление тела барыахтаах диэбитим дии. Ол онтукабыт бу оруобуна талыы киирэн киирэн дэлби сылайан элэйэн оруобуна бу изгнание плода кэмигэр күүһэ тиийиэхтээх. Онно анаан күүстээх буолуохтаах, выносливость баар буолуохтаах спортсменнар курдук. Олох ити схватка кэмин дэлби ааһан баран кыыс дэлби сылайар, этин даҕаны хатан көтөхпөт буолар. Ол иһин медперсонал көмөлөһөр. Ол ону этэбин дии, күүстээх буолуохха наада диэн. Механизма хайдаҕай? Били пресс хачайдырбытын ханыыбыт, пресс хачайдырбытын маннык гынабыт дии. Оннук курдук хамсаныахтаахпыт биһиги. Складка оҥоруохтаахпыт. Атахпыт чугаһыахтаах, муна эппит чугаһыахтаах. Бу курдук, бу оннук. Онтон былыргылар хайдах төрүүллэрин көрөр буоллахха кинилэр били сахаларга эмиэ баар. Муннук тобуктарыгар тураллар. Эбэтэр маннык тураарыннар туохтан эрэ тутуһан баран бу курдук төрүүллэр. Оччоҕуна бу механизм киһи маннык баттыырыгар чэпчэки буолар дии, төҥкөйдө даҕаны баттыыр дии. Эбэтэр маннык олороорун төрүүр буоллаҕына холобура бу оннук тутуһаллар мастан уонна бу оннук төрүүллэр. Оччоҕуна бу бэйэтэ баттаата диэбит холобура. Онтон сытаарын баттыырга ыарахан кырдьык. Бу туловищаҕын көтөҕөргө ыарахан. Ол гынан баран хайдах гынахпытый? Ол оннук. Акушер буоллаҕына, акушеры кытта тэҥҥэ үчүгэйдик үлэлэһэҕит, акушер тыыны өттүтүгэр хонтуруоллуур. Эп ону били эрдэттэн акушеристарга үөрэнэбит. Акушер маннык диир. Били оҕо хайдах кэлэн иһэрин көрөр, эп хороҕор маннык ытар, оннук ытар диэтим дии. Хайдах иһэрин көрөр, ол иһин били тушься, а теперь не тушься дииллэр. Эп ол онно билимнэниэхтээхпит. А теперь не тушься диэн тугуй? Лаата тугуй? Ханнык түгэҥҥэ оннук диэн сөбүй акушер? Тохтяныгыный? Отон схватка тохтуур били. Оо, мир талыы эмэ кэлэ турар. Аһаа, потуга мир кэлэ турар. Потуга диэн эмиэ маннык схватка курдук эмиэ матка хамсыыр. Аһаа, матка эмиэ хамсыыр потуга диэн, э, кыргыттар. Ол мээнэ тушься не тушься диэбэттэр. Бээтинэн эмиэ маннык аҕыйах биир мүнүүтэ эм буола-буола кэлэр, эп да ол туоҕа хамсааһына, потуга хамсааһына. Бу курдуктардар. Эйигин эмиэ бэҕэн маннык хамсатаһатыыр. Эп онно хамсатаһатыыр. Ол оннук кэллэ ыгыстыаххын баҕараҕын. Эп күскэ ыгыстыаххын баҕараҕын, гыныаххын баҕараҕын. Эп ол онно не тушься, а вот сейчас не тушься диэхтэрэ акушердар. Ол онно туохтук тыынаҕын. Собачка диэн тутталлар акушердар. Маннык тылбын кыратык таһаарабыт оны дип оччо диафрагма көрүҥөрө маннык хамсыр кыратык аһа чувствуйдан көрөрө хамсыыр диэн кыратык искин маннык чуть-чуть хамсатар курдук ди баттыыр курдук а кыратык баттыыр оччоҕуна оҕобут төбөтө бу родовые путига кэллэ оҕо төбөтө хэп потуга кэмигэр уонна кини маны диэтэххинэ маннык кыратык түһэн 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 кыратык маннык хамсаан хамсаан кэлэр һэ бат булар онтон арай потуга кэлэн хаалла олох тарда турар мантыга уонна акушер не тушься диэтэ арай аны ыгыстыххын баран ону истибэххэлэр кыргыттар диэн кэбиһэллэр һэп күүскэ диэн кэбиһэллэр оннук кэлэр оччоҕуна дьэ онтукабыт разрыв буолар разрыв микротрещины микротрещины внутри матки да ол ол иһин акушердар биһи туспут үлэлииллэр олох кыһаллаллар Эп ону эрдэттэн бэлэмнэниҥ дии сатыыллар үлэ барыахтаах күүскэ ону хас биирдии кыыс хас биирдии ийэ бэйэтигэр эппиэтинэс ылан үөрэниэхтээх диэн Эп оччоҕуна хайдах тыынабытый собачка диэтибит аха диэн итин не тушься диир кэмнэригэр эбэтэр балаана трубочка диэн бар эмиэ ити баарыҥҥыбытын ханыбыт тыыныллыбыт уонна трубочканы бу чүмэчини үрэр курдук Олох чүмэчибит үрүллэн испэт да кыһаллабыт дэлбит тиэрдэ сатыыбыт тыыммытын оччоҕуна бу туоххун көрөрө диафрагмаҕын тыныллым диафрагма иһи баттыыр де баттыыр баттыыр эмиэ бу олох ымнаҕастык ымнаҕастык оҕо төбөтүн родовой путтарга уоннук түһэрэ сатыыр эбэтин хааччыгы онтон туох кэллээн дьэ тушься диэхтэрэ дьэ тушься диэхтэрэ оччоҕуна ханна тыынабытый Аха, ыгыстар курдук, аха, ыгыстар курдук, ол гынан баран, туох бар внимание хирэттэн аҕаламмыт даже маннык тутуоххутун сөп. Аха, сүүһүҥ ортотун тутара, бу онон туох даҕаны туох уох буолуохтаах, напряжение уох буолуохтаах ыгысты. Уонна буоллаҕын ыгыстан маннык аха буо буо иһиҥ барда дии, ис түгэҕиттэн барыахтаах, буо буо ити курдук хамсыыр, аха, ис түгэҕиттэн барар. Бу курдук барар. Уонна одновременно эппит эмиэ хамсыыр, атахпытыгар маннык чугаһыатыыбыт. Ити курдук. Арай хатаан ыгыстары эмиэ хатаабаттар, оччоҕуна ити трубочканан эмиэ ыгыстыахха сөп. Эккин эмиэ көтөҕөн уонна эп күүскэ ити потуга кэмигэр. Ити курдук. Хэп, оттон туохпутун бардыбыт, роды периодтарын бардыбыт. Үһүс период родов, фаза родов туох буолар? Послед төрөөһүнэ буолар. Кэнэҕэскитэ, оҕо кэнэҕэскитэ, ол онно буоллаҕына номнуо оҕоҕун түөскэр уурбут буолуохтарын сөп, уурбут буолуохтаахтар. Инчэҕэй оҕону. Ол наһаа туһалаах. Инчэҕэй оҕону түөскэ уураллар наһаа туһалаах. Ити буоллаҕына восстановлениеҕар барар, туһа кэлэр, тоҕо диэтэр айылҕаннан дьахтар бу организма бэйэтэ хас биирдии ити фазаҕа, хас биирдии периодка гормоннары таһаарар, сөптөөх гормоннары таһаарар. Уонна хайыыр, бу оннук наһаа үчүгэй дьоллоох түгэни бэлэхтиир. Батта бастакы оҕоҥ кытта көрсүһүүгэр. Уонна били оҕоҕор буоллаҕына били ийэ туох баар микрофлоратын кытта үллэстэр, аһаҥа төрөөбүтүн кэнниттэн оҕону куоласкынан били көрсөҥҥүн эмиэ уоскутаҕын, оҕоҕо эмиэ стресс, төрөөһүннэн оҕоҕо эмиэ стресс, кини эмиэ хайыыр. ыгылыйар, эмиэ билбэт туох буола турарын, ол иһин кинини ити төрүүр кэмҥэ кэмиҥ устата наар бэйэҥ куоласкынан кыратык маннык кыратык ыллаан дуу, эбэтэр хаҥыра сылдьаҥҥын дуу, уоскута сылдьыаххын наада. Оҕоҕо эмиэ ити үлэ, үрдээх үлэ, үрдээх стресс. Төрөөбүтүн кэнниттэн эмиэ тута кэпсэтэҥҥин, ээ, чычааҕым көрүстүбүт, иннибит курдук. Оччоҕуна оҕо эмиэ уоскуйар. Барыта систематичнай буолуохтаах дии саныыбын. Уонна ыалай оскуола баар буолуохтаах. Кыргыттары былыыр-былыргаттан иһиммит ийэ буоларга бэлэмнииллэр этэ дии. Ханнык баар культураҕа баар. Кытайдарын тукаларын холобура илдьэ сылдьаллар. Уонна ол аҥардас ыйдааҕылары кэллэҕинэ сүрдээҕин маннык ытыс үрдүгэр тута сылдьаллар диэбит курдук. Билэллэр. Бу дьахтар нөҥүө биһиэхэ ыдьааннарбыт кэлэллэр диэн билэллэр. Ол иһин ытыктабыл баар кыргыттарга. Аҥардас ол Холобура, дьиэ кэргэн буоллахтарына, кыыс үлэлимиэн да сөп, олоруон сөп, бэйэтэ билэринэн хайдах баҕар бэйэтин дьаһаныан сөп, увлечение, төһө увлечениелаах, оччо оннук да дьарыктаннын диэн холобура кинилэргэ инник быраабыла, негласное правило баар холобура обществоларын иһигэр. Ол ити курдук деталларга барыта көстөн кэлэр. Биһиэхэ система суох. Аҥардас кыыһы хат буоларга бэлэмнээһин суох, хас сылдьар кыыһы ийэ буоларга бэлэмнээһин суох, этин хайдах дьарыктыырый, бэйэтин психологически хайдах бэлэмнэнэрий, теория родов үөрэтээһин эмиэ ханна даҕаны суох диэбит курдук, хотя нуучча тылынан оннук-маннык буллахха ча баар, ол гынан сахалыы бу биһиги бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэммит биэрсэрбиттэн аҕыйах курдук дии саныыбын. Ону туран төрүүргэ, төрүү киирэргэ эмиэ Ол хайдах төрөөбүтүҥ, хайдах бэлэмнэммитиҥ, хайдах бэлэмнэммиккинэн төрөөһүнүҥ эмиэ наһаа дьайыылаах. Холобура, ожидание оҥоруохха наада. Идеализация, беременность, идеализация родов суох буолуохтаах. Тоҕо диэтэр ити сүрдээх үлэ. Барыта үлэ уонна улахан эппиэтинэс. Кыыс бэйэтигэр эппиэтинэс ылан, бэйэтин инники доруобуйатын, чуордун этэргэ дылы сорохтор бу бастакы төрөөн баран түөрдэн күнэ хайдах бэйэтин дьаһаммытынан инники дьахтар түөрдөн сыл доруобуйата тутулуктаах дииллэр. Ити Малайзияҕа оннук дииллэр. Ол хат сылдьаарын хайдах көрүммүтүттэн, хайдах бэлэмнэммититтэн, дьарыктаммытыттан төрөөһүнэ барар. Ото төрүүргэ кини ол идеализацията суох маннык күстээх маннык категоричнай былаана суох киирбит буоллаҕына холобура мин кысы эрэ төрүүбүн, мин ийэ эр эрэ төрүүбүн, ону төрүүр буоллахпына маннык эрэ барар, маннык эрэ барахтаах диэн да, оннуга суох киирдэххинэ һин холкутуйаҕын ээ. Араас варианы барытын көрүөххэ наада. ЕР биллэн турар олох приоритет буоллаҕа диэбит да. ЕР-нан төрөөтөххө, били эппитим дии, дьахтар айылҕатынан төрөөтөҕүнэ, айылҕатынан гормоннара, сөптөөх гормоннара тахсаллар. Ол гормоннара восстановлениетыгар көмөлөһөллөр. Восстановление периода бардаҕына, төрдүн күн этэбин ити, периода бардаҕына ити төрөөн баран биир сыла, төрөөн баран икки сыла, төрөөн баран үс сыла олох этэҥҥэ үчүгэйдик ааһаллар. Олох маннык шелковый путь диэн курдук. Ол иһин приоритет естественные роды буоллаҕа дии. Хайдах айылҕайбытынан. Ол гынан баран биһи билэбит. Билигин биһиги хамсаабаппыт. Ону билиниэхтээхпит. Биһиги беременностька бэлэмнэммэппит, биһи дьарыктаммаппыт, теорияны үөрэппэппит. Ол иһин араас исход барыта буолуон сөп. Экстренный кесарево сечение билигин наһаа элбэхтик көстөр. Хамсаммаппыт туругар кесарево эмиэ наһаа элбэхтик аныыллар. Били симфизит буолан хаалар беременна ыртахтарына. Ити наһаа туох ыарахан тема. Осайынан тохтен призывтахым баарам кыргыттар эһиги ийэ буоларга бэлэмнэниэхтээххит. Ити улахан эппиэтинэс. Ийэ буоларга эппиэтинэс ылыахха наада. Ол эппиэтинэһи ылаҥҥыт дисциплиналаахтык олох ылсан дьарыктаныахтааххыт. Эт-хаан өттүнэн үлэ хайаан да барыахтаах. Өй өттүнэн теория эмиэ барыахтаах диэн, диэн этиэхпин баҕарабын. Эп ол хайдах төрөөбүппүт аны эппитигэр эрэ дьайбат ээ. Би уойан хаалыахпыт диэн мин куттанар этим. Эп ол оннук эрэ кутталлаах этим. Оҕо буоллаҕым дии. Оннук эрэ кутталлаах этим. Онтон баара киһи психоэмоциональнай туругар эмиэ наһаа күүстээхтик дьайар эбит. Хайдах төрөөбүтүҥ, беременнаһыҥ хайдах ааспыта. Сорохтор психологический травмалаллар. Холобура, разрыв буоллаҕына, наһаа ыарыылаахтык бу потуга ааспыт буоллаҕына, наһаа ыарыылаахтык схватка барбыт буоллаҕына, да, поддержка суох буоллаҕына, ол төрүүр кэмигэр. Ол онтон психологический травма ылыахтарын сөп. Ону били Сорохторго маннык. Үс күн буолан баран, төрөөбүтүн кэннэ үс күн буолан баран көмөн биэрэр. Сорохторго икки нэдиэлэни, сорохторго үс нэдиэлэни, сороҕор алта. Ити периодтар бааллар. Наһаа күүстээх периодтар бааллар восстановление. Сороҕор алта ый, тоҕус ый, биир сыл, балтараа сыл, икки сыл, икки аҥаар сыл уонна үс сыл. Ити периодтарга ханна эрэ кэлэн тоҕо биэрэр. Ити психотравма, психологическай травма. Ол иһин буоллаҕына психологы кытта маннык ыкса үлэ барыахтаах. Киһи билиниэхтээх. Мин со мной что-то не так диэн буолбатах. Мин ыарахан периоду аастым. Бу ийэ буолар диэн периоду аастым. Инициация в женщины диэххэ сөп дии. Аастым. Уонна мин онтукабын кытта бу маннык аһаҕастык үллэстэн кэпсэтиэхтээхпин диэн психологы кытта хаатан биир-икки сеанска кэпсэтэн көрдөххө мин наһаа үчүгэй дии саныыбын холобура. Тоҕо диэтэр итини дьүөгэлэр быһаарар кыахтара суох, эдьиийдэр быһаарар кыахтара суох, кинилэр били даже обесценивание опыта оҥоруохтарын сөп. Неосознанно. Та бары төрөөбүттэрэ. Эн даҕаны төрөөтөҕүҥ дии, уоскуй, үчүгэй буолуоҕа. Ити буоллаҕына психологический контекстынан аахтаххына обесценивание. Тууманан ойдуолар оҕону. Эн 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 эрэ дьахтар буолбатаххын биирэ төрөөп биирэ страдайда эн даҕаны страдайда диэбит курдук иһиллэр контекст. Ол иһин психологы кытта, специалиһы кытта үлэ барыахтаах. Маннык поддержка. Миигин истэллэр, мин опытым эмиэ важнай этэ. Мин эмиэ бу итинниги ааспытым миигин иһиттилэр диэн ощущение барарын курдук диэн этэбин. Уонна ити уопсайа ити, ити тоҕо наһаа күүскэ ырыттаммат да беременность тэрээһиҥҥэ индиэни. Аны туран итиннэ буоллаҕына кыдьык бу эттэххэ чахчы инники төрдөн сыл доруобуйабыт кыдьык Ол онтон тутулуктаах дии саныыбын. Олох ыкса тутулуктаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, бу мин эт-хааны үөрэтэр киһи буоларым быһыытынан анатомия, дьахтар анатомиятын үчүгэйдик үөрэтэбин. Били холобура аҥардас 9 ый быһа маннык ыгылла сылдьыбыт ис органнарбыт. Ханаан көрөнгөтүй бу маннык шаригынан ылан манна олох ыгылла сылдьаллар. Бэйбэлэр хыстан хаалаллар связка фасциялара. Ону постепенный Оо, дьэ восстанавливается гына сылдьабын индииллэр бу бастакы төрөөн баран биир ыйдарыгар. Ол оннук буолбатах доҕор. Ити үс сылы мээнэ эппэппин. Үс сыл тухары олох кыралаан миэстэлэрин булаллар. Чэ кыралаан ыстыһаллар, миэстэлэрин булаллар, хамсааһын бөҕөтө барар манна. Аны уҥуохпут сыалай маннык бардаҕа дии, били туоҕа крестец өттүттэн эмиэ арыллыы барар. Ол онтукабыт уҥуох эмиэ силбэһэрэ эмиэ үрдээх үлэ. Ити буоллаҕына туохтарбыт связка силгэ. Бу уҥуохтар ыстар сирдэригэр Связка диэн силгэ, аҕалыы силгэ буолар. Силии диэн, ээ силии буолбатах, силгэ сыара сылдьар. Маннык иҥир. Э, онон токоппала маннык хамсыыр, кытаатар, хамсааһыны уох киэгени олох кыс кытаанах булар. Били кыдьаҕас ынах этэ барбатта иҥиирэ кыс кытаанах булар ди хамсанааһына хуоҕул иһин оннук сүүрэ көтөһөдьөр убаһа этин иҥиирэ эмиэн хаччай олоһун буоларбыт да оннук курдук киһи хамсаннаҕына мынтыката хымнаҕас ол аата ханнык баар кэмҥэ бутааһын уҥуоҕа хамсаан оҕону сүдүк төрөтөр буолар диэн этэбин хамсанар буоллаҕын арай хамсааһын тиийбэт бу современный дьоннор наар үлэҕэ олоробут офиска асадыттан аҕыстан киэһэ аҕыска дылы да хамсааһын тиийбэт өссө бу особенно бу область таза барты баттан кэһэр онно бу манан хамсааһыммыт тиийбэт хаамый дьахтар наадалаах иһирэ бу манан олох хымнаҕас буолуохтаах область кресса наар массажтыыр дьахха наада Ол иһин ити болезненные месячные буолар. Ититтин буоллаҕына связкаҕа хайдах кэллимий? А, аха, били таас хомуллааһына диэтим дии. Ис органнар хомуллааһыннара, таас хомуллааһыннара ити барыта уһун процесс. Кыччаабыта биир сыл. Итиннэ олох күүскэ болҕомто ууруохха наада. Собирание таза диэн маннык туох баар, техника баар славяннарга. Собирание правка живота диэн баар. Ол аата ис органнар бэйэлэр олордуу, туруоруу эмиэ. Ол барыта эмиэ уһун-уһун-уһун процесс. Ол гынан баран, төрөөн баран, хаамай болҕомтону уурар кэм төрдөн күн. Төрөөн баран төрдүн күн окошко для самовосстановления организма. Арай биһи кыратык, инни кыратык поддержкаламмыт, сөптөөх сынньалаҥы уонна сөптөөх поддержканы биэрдэхпитинэ, эппит олох күүскэ үчүгэйдик восстановлениеҕа барар, үс сыл тухары. Оччоҕуна ити тоҕо истеричный состояниелар, нервный срывтар буолалларый диир буоллаххына, баар дии үс сыл төрөөбүтэ ааспыта үс сыл кыргыттара кэтээн көрөөрүҥ эрэ, бэҕэт эйгэҕитигэр Маннык баар дии ПМС күүстээх ПМС, олох кыыһырымтаҕай буолуу, ытамньыйар буолуу, гормональный сбойдар. Ити буоллаҕына туохтан барар? Бу биһиги эппит бачча маннык ресурстаах, энергиялаах. Ол энергия буоллаҕына бастатан туран ийэ буолбутун кэнниттэн биоһун барыһыана олох. Оҕону хааччыйарга, оҕону иитэргэ, аһатарга эрэ барар. Ол онно барар. Бастакы миэстэҕэ оҕо туоҕун, чөл үчүгэй буолуутун уурар. Ол иһин били маннык постоянно кэтэххинэн барытын билэ сылдьаҕын дии оҕоҥ. Хайдах тыаһаата, хайдах ыҥгынна диэбит курдук барытын маннык кэтэххинэн билэ сылдьаҕын дии. Нервная система онно холбоно сылдьар. 24 на 7 бу биохон бырыһын энергияң онно баранар. Онтон төрөөн баран хорох бырыһыаныҥ бу энергияң. Эн бэйэҕин чөл туруккун восстанавливайдыыргар, аһыыргар, үлэлииргэр, хайыыргар ол онно эрэ барар. Бу биохон бырыһыаныҥ энергияҥ. Арай онтукаҕын ыскайдыыбыт. Домашний быт, эр киһини кытта маннык сыһыан, эбэтэр өссө ханнык эрэ үлэ. Ыскайданна бэйэҕэр уон эрэ бырыһыан хаалла. Ол быраһыан, биоһун быраһыан бу оҕоҕор уонна бэйэҕэр быраһыан күүһүҥ, уоҕуҥ эккин восстанавливайдыырга барыныахтаах этэ. Төрдөн күн иһигэр. Төрдөн күн иһигэр. Күүскэ ол иһин буоллаҕын постельный режим олох күүскэ хайыбын мин сүбэлиибин. Төрдөн күн иһигэр туох да куһаҕана суох доҕоттор. Энергия туох бар бу нервнай системаҕа уоскуйуохтаах. Гормональный система уоскуйуохтаах, оннугар кэлиэхтээх. Ол онно ити бириэмэ наада. Аны туран төрөөн баран сорохтор били операцияны өҥөтөрүллэр кесарево сечение. Ол операция ди ханан көрүҥҥүтүй ханнык баҕар ким эрэ атаҕын тоһотто илиитин тоһотто операция кэнтэ хайаан да ыйы быһа сытан кыччаабыт ыйы быһатан хыньаналлар ди. Онтон төрөөбүт дьахтар ама хыньанар бырааба суохта. Она не заслужила да диэн. Ол мин хыньанарбар тоҕо бириэмэ уурбаппыный диэн бэҕэ бириэмэ хайахынан. Ити баар хартыына. Киһи били туохтан буларый? По инерции гыммытын гына сылдьар дьиэтигэр. Бириэмэнэ сылдьан дьиэ хуйбутум, ас астаабытым, кэргэммин көрбүтүм, харайбытым, дьиэ үлэлээбитим, сорохтор үлэлииллэр. По инерции оннук же гынахтарын баҕараллар, роддомтан таххан баран. Ити психологиябыт оннук, психикабыт оннук үлэлиир. Хадьахты гыммаппыт. Ону эрдэттэн билэн туран психологически бэйэҕин бэлэмниэхтээххин, дьоҥҥун бэлэмниэхтээххин. Ол онно анаан мин бу олох соруйан даҕаны диэхпин сөп. Пар, подготовка к партнерским родам диэн уроктары ыытар буолбутум. Интенсив. Олох күүскэ, күүскэ олох маннык ыгаммын, ыгаммын икки чаас иһигэр олох кэпсиибин паараларга. Ону көрөбүн эр дьоннор наһаа эмпатичнай буолбуттар. Бу ойохторун туһугар олох үрдээҕин үлэлэһиэхтэрин баҕараллар. Бу маннык сострадание баар, кырдьыкты оо диэн билэллэр. Кинилэр эмиэ билбэт эбит. Эппитим дии мин эмиэ тугу да билбэт этим. Наһаа куттанар этим билбэппиттэн. Онтон эр дьоннор ханаан көрүҥгүлүй кинен билбэттэр. Бу айылаах таптыыр кыыһым, дьахтарым оо хайдах курдук хордонно индиэннэр көмнөөхтөрүн баҕар буолахтара дьыт да. Уйатыттым. Мин бэйэм оператор буоллахха, миэхэ көмө суох этэ. Мин икки оҕом төрөөбүтүн иккис нэдиэлэттэн соҕотох ийэ буолбутум. Уонна буоллаҕына, көмө суох этэ диэн, ол эр киһиттэн этэ. Ол оҕом үс ыйыгар дылы эдьиийбэр олорбутум. Ону эдьиийим туох да саҥата суох сыдьааран көмө буолбута. Миигиттэн тугу да ирдээбэт этэ. Дьиэни, дьиэни хомуйарбын, ас астыырбын олох ирдээбэт этэ. Уонна мин киниэхэ найыланаммын ону үс ый олорбутум. Олох наһаа үчүгэй поддержка буолбатах да. Ону туох диэн этиэхпин баҕарабын. Сайынан билигин соҕотох ийэ эмиэ көстүү наһаа элбэх дии. Ону туохтан өйдүөххэ наада. Төрөөн баран киһи организма уларыйар диэн бу дьахтар даҕаны эр да киһи өттүттэн өйдөөһүн барыахтаах, олох күүскэ барыахтаах. Ол иһин партнерские роды диэни ыытабын. Үөрэҕи олох күүскэ ыытар санаалаахпын, инникитин да ыытыаҕым. Ону буоллаҕына уонна бу дьиэ кэргэҥҥэ кимнээх бааллар өссө эбээлэр эһээлэр баҕар бааллар буолуо, баҕар эдьиийдэр бааллар буолуо дии сорохторо элбэх буолар Олорго барыларыгар тиэрдиэххэ наада бу олох турук олох уларыйар. Аны хаатыр ити естественный роды улуппалаҕына кыдьык периодунан кэлэр онтукаларбыт. Baby blues диэн периоду баҕар истибиккит буолуо. Baby blues манна кыдьаарын наһаа эмоциональный былаалаан ытыыгын, тугу эрэ переживайдыыгын да ол хороҕор үс күнтэн үһүс нэдиэлэтигэр дылы хайыыр Естественно, гормоннар таххан төрөөбүт буоллаҕына это приер. Онтон кыс кыс киһи организма төрөөһүн төрөөһүн барбытын билбэккэ хаалар. Ол иһин сөптөөх гормона таххабакка хаалар. Хойутаан, хойутунан таххан таххар сөптөөх гормоннар. Ол иһин ти бэби плюспут эмиэ уһаан хаалар. Хайдах эрэ маны хаотично кэлэр диэн курдук барытын наһаа индивидуальнай буолан хаалар. Ол кэмҥэ буоллаҕына сыыстараннар, сорох пааралар наһаа арахсаллар диэн өйдөөн көрөбүн. Тоҕо дэтэр өйдөспөт буолуу тахсар, арахсыы тахсар, этиһии тахсар. Эр дьоннор билбэттэр, дьахтар аймах хайдах тугу ааһарын да билбэттэр дии. Роду диэн хайдаҕын да билбэттэр. Ол аҥардас гормональный перестройканы билиэхтэр да билбэттэр. Нервная система хайда үлэлиирин даҕаны билбэттэр. Ол иһин биһиги хадаачабыт дэлби кэпсиэхтээхпит. Эр дьоҥҥо бабушкалар бардыгар, эбээлэрбитигэр, эһэлэрбитигэр кэпсиэхтээхпит оҕо көрсөөччү дьоннорбутугар. Буолар, инник буолар. Бу маннык киһи кыһыйар, киһи ытамньыйар, раздражение баҕайы буолар состояниелар дьахтарга, төрөөбүт дьахтарга үс сылыгар дылы это норма. Норма, гормон перестройката ити. Ол ону хара ханньыһыахха наада. Ээ ити төрөөн баран сылдьар инники били үлэлии кэлбит кыргыттары хайыылар де шейминг баар диэбит да үлэҕэ. Ол өттүн этэбин. Улахан информационный маннык туох барыахтаах. Распространение информации, поддержка. Ону сорох кыргыттар чыста мин эти кэтээн көрдөхпө хыстараннар, ити гормоннарыгар хыстараннар, эрдэрин кытта өйдөспөккө биир тыл булбаккалар арахсаллар диэн көрөбүн. Бары арбузер булбатахтар наһаа индивидуальный барыта. Ону ити итини этэбин. Сыһыаны харыстыахха наада. Сыһыаны харыстыырга киһи үлэлиэхтээх. Эр киһи эмиэ үлэлиэхтээх, дьахтар өттүттэн барыта буолуохтаах. Эр киһи эмиэ өйдүү сатыырга үөрэниэхтээх, бу тугу ааһарын үөрэниэхтээх диэн этэбин дии. Ол иһин бу дьиэ кэргэн диэн структураны харыстыырга үөрэнэ сатыахтаахпыт диэн тиэрдиэхпин баҕарабын. Отун биллэн турар оҕото хайа буоларга буолан оҕону иитэргэ наһаа ыарахан, ыарахан. Туох баар ийэлэри поддержкалыахпын баҕарабын. Эһиги маладьыастаргыт, эһиги геройдаргыт, иннигит хоту оҕолоргут тустарыгар үлэлииргит диэн мин билэбин. Биһиги бары оннуктарбыт дии. Оннук поддержкабын биллэриэхпин баҕарабын. Истибиккитин иһин махтал.